Mo'nn kapte boukou zafer interesan, to'nn koz lor lamizik ki lar, e ki lar, li pa tou dimoun, zot tou apresie lamizik dan zot fason. Nou'nn koz lor pasion, nou'nn koz lor valorizasion metie e osi lastriktir. Donk la, inpe plis an zeneral, mwa, mo ti anvi kone lafors lindistri mizikal dan Moris, ki zot panse? Me enn de bann lafors ki mo trouve, pa selman avek bann lartis, lateknik, me avek Morisien. Me la, nou dan kontex lamizik, nou ena posibilite trouv solision partou. Petet pena, pou mwa, pena okenn zafer ki kapav anpes nou inove, trase. Sa, se mo lavi, mo veki, mo trouv dimoun otour de mwa trase, trouv solision dan ninport ki sitiasion. Ek nou domenn artistik e teknik, mo panse ki nou, antan ki Morisien, nou ena enn mare posibilite trouv solision dan ninport ki evantialite ki ena. Ena finans, pena finans, nou kapav trouv solision. Sinpa. Donk, pou nou, pou twa, se trouv solision, fonse, al de lavan. Morisien. Bon, se Morisien. Exakteman, exakteman. Ki to panse, Stéphane, lor la? Nou pwin for, se ki nou pena lindistri lamizik. Nou ena enn sanblan de lindistri lamizik. Me nou pwin for fer ki nou resanm enn lindistri lamizik, parski ena enn lekonomi vivan, ena enn lekonomi sirkiler, kan si zis nou get zis bann, o nivo levenmansiel, komie li zenere, aster ti fer enn sondaz, zis o nivo bann bwat levenmansiel, pa bann prodikter, pa soz, pa bann artis, me zis an term levenmansiel, sete, ti pe sifre a plis ki d'1 miliar, si mo panse an term turnover sur lane. Donk, setadir, si zis sa zener kas, donk, mem san nou ena enn paramet legal e ki lerla kapav fer nou dir to ena enn lindistri, kouma lotelri, et cetera, on n'a pas de paramètre, nou pena okenn kad legal. Me, zordi, par rapor a reveni ki nou amene, nou montre ki, be, nou fonksionn kouma enn lindistri. E pou mwa, se sa lafors la. E lafors la, li vinn dan la rezilians de set kominote la, a fonse malgre tou. Se koumsa ki mo panse, ena de zafer, ena enn ki atann dan sa kominote, ena enn ki atann ki gagn kiksoz. Lerla li fer kiksoz, ena enn gro parti ki dir, non, mo avanse. Apre, kan an kour de rout, mo gagn kiksoz. E se vremem sa rezilians la. Ayer, bann la bizin gagn 100% di bidze pou demar enn proze. Isi, nou koumans tou nou bann proze avek zero sou. E nou dir an kour de rout, ziska lafin, nou resi gagn li. E se vreman sa espes, enn espes, enn rage de vaincre, an fet, plis ke de la motivasion ki amenn sa, e se sa ki mo panse. Me li an nou, swa, me ki nou kiltive. Se sa sipor la osi ki inportan. Se sa volonte la, sirtou. Sipor la, li exis. Donk, nou ena enn sipor moral ek enn espes volonte, parski nou pe fixe nou bann objektif mari la. Epi, san soutien, nou dir an term de vremem paramet de lindistri la, be nou pe resi fer li. E se sa vremem ki lafors la, se dan sa lansanm la, ena set fors de fer zafer la paret enn lindistri, alor ki pa enn lindistri, ki enn sanblan lindistri. E Gavin, ki to feel lor la? La, ena boukou kreativite, ki de lapar bann artis, me ki osi de lapar bann profesionel ki antour bann artis ou bann profesionel ki organiz bann zafer. La mem la, sa florilez konpetans ar nou la, anfin, mo anvi dir Morisien, san prezonpsion, me ena kreativite dan fer bann zafer arive. E kouma Stéphane ti pe dir, ena marse, setadir ena enn moter, la. Nou vivan e nou fer de sort ki nou fer o mie e toultan kontign evolie. E mo panse sa li for, plito ki res atantis, tou res atann ki bann zafer fer. Se nou kre nou bann santie. Seki fer li pou viv, zot fer zis sa. Nou pa poz nou lakestion de ki oportinite ena ou pena. Nou kre nou sistem pou nou kapav manze, bwar deza, ki mari inportan, e apre kontign konstrir nou bann proze, ki demann investisman ou pa. Donk, e laplipar bann, on va dire, investiser, ou dimwin bann prinsipo investiser dan nou bann proze, se noumem. An term lenerzi, an term konpetans e osi finansierman. Mwa, seki mo kontan isi, anfin, mo kontan, de tout fason, se Enn ti mo kontan sa. Plis ena kamarad, plis ena sa, an fet. The more the merrier. Exact. E mo tre kalin, donk mersi zot la. To kav hug zot apre. Kouma, an fet, to pe trouv sa lindistri la pe evolie dan lefitir? Kouma to pe trouv nou lavenir? Dans 5 ans, on sera le pays qui, en termes d'export, qui est le plus fort dans l'océan Indien. Et je suis convaincu. Ki ve dir ki, si to get lor 10 an, 10 dernie lane ki ena, nou ratrap enn retar de pa 20, 25 an, an term de striktir, d'exportation. E avek zenerasion ki ena, donk, nou se ki dan 5 an, nou pou export plis ki tou bann zil ki ena dan larezion. Dan 5 an, nou pou ena pli boukou lavant de mizik an lign pou tou larezion. Dan 5 an, nou pou ena meyer kalite son, meyer kalite recording, HTP deza kom pitan bann Reyone, bann la kone. E mwa, nou pou ena li, parski nou ena so willing la, nou kone ki seki bann la ena, e ki nou pena, se sa soutien finansie la. Kiksoz ki nou ena e ki zot pa pou ena zame, se set rage de vaincre e set motivasion ki dir ki to pa donn nou nanye san rien, me on veut avancer. E ki nou kone ki zot tou la, zot anvi ki dan 5 an, nou retourn nou a square one, savedir kot nou ete la. Wi. Mwa, si dan 5 an, mo retrouv mwa la, mo sanz de metie, kwa. Pou le 5 ou 10 an ki pe vini, zafer eksitan. Ek si li pa osi eksitan, ha, ki nou retrouv nou avek bann baryer, et cetera. Mo panse kan mo retrouv later, mo kapav plant inpe, parski sa osi, sa raport. Tou bann gro aksion ki'nn arive dan Moris se dernie zane, se lepiblik ki'nn met li an plas. Si nou pran de Foggy by Light an 2016, kan li sorti, kan nou'nn al La Réunion, demann dubbing kelke tan apre, zot ete tou soke pou dir, "Be, sa inn fer, se de Morisien ki'nn fer," kan nou trouv laprodiksion total, se de Morisien. Fason de panse, de konsevar le proze, se enn zafer 100% morisien. Depi sa, plis ki enn dizenn de festival ki ena enn nivo de prodiksion de kalite. E mwa, si dan 5 an, on se forme, be, mwa, larezion pou gagn pli. Donk, se sa, mwa, mo konsta. Apre, si sa marsh pa, be, ce sera bien fait pour ma gueule, apre, se tou. Ekout, pou mwa, mo'nn koumans mo sosiete teknik avek enn lespri ki nou pou reisi, nou pou trase. Mo pa ti enn investiser de rien du tout, preske. Nou reisi ariv a enn serten. Mo rezwenn Stéphane pou dir ki mwa mem dimoun ki akademikman mo pa ti sipoze fer teknik, seki mo pe fer aster la. Me lapasion pou seki mo pe fer, inn fer ki mo touzour pe esey amenn li a enn next level. E mem, se pa enn kestion de se konpare a dot, se konpar nou a noumem, eski nou kapav fer plis. Mwa, mo touzour krwar, mo pou touzour krwar, mem si finansierman, li aret marse pou de rezon ki nou pa dan nou lame, me mo pou touzour krwar. Parski mo enn dimoun ki trouv kouma nou pei kapav benefisie ekonomikman de lakiltir. Tan ki pou ena bann dimoun ki pou krwar, la, mwa, mo panse ki mem si festival, par exanp, Mama Jazz ena bann followers, me mo touzour krwar ki se nou ankor enn minorite ki krwar dan lakiltir kouma bizin, ki pou investi dan lakiltir. Alor, tan ki pou ena bann prive, kouma Stéphane pe dir, e dimoun pou krwar dan lamizik, dan lakiltir, pou kontign anvway zot zanfan aprann, dekouver, pa forseman zis pou vinn de gran mizisien, me pou et kiltive, mo touzour konvinki ki nou ena enn gran pa pou fer. 5 an, se enn zoli target, me mwa, mo dir, dan 10 an, mo bann zanfan ki pe grandi, mo bizin bann zanfan kiltive. Si sa arive, pou mwa, mo'nn reisi. Laplipar bann dimoun trouv zot bann artis, talan, et cetera. Me zot pa konn forseman bann dimoun ki deryer sa promosion talan la. E se bien ki zot partaz nou zot feeling, kouma sa pase, ki zot vizion, e tre pozitif. E petet pou enn mo de lafin, pou lafet de lamizik, si zot ena enn mesaz a pase a nou ti zil, ki mesaz to ti pou pase? Ekout tomem, respire, deza. E apre, kontan, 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 e kontan tomem, e kontan lezot. E san ki. Viv lavi. Ankor enn kou, pandan enn trip. Mersi. Kan ou parl fet, se enn selebrasion. E ki pou lafet de lamizik, fo pa tro trouv li apropriye pou vinn enn platform de pledwaye ou enn platform de lamantasion. Se enn vremem selebrasion de lamizik. Savedir, la, mem seki pa konn zwe, seki pa konn sante, vinn zwe. To konpran la? Exakteman, zis sa, donk, parski pou mwa, se le moman kot mwa, pa kas latet, sa ki lamizik, pou mwa, se linstriman ki zwe, e ki, koumadir, se, koumadir, pou mwa, se, entre guillemets, pou nou dan sekter lamizik, se zour ki nou pa travay, me la, se enn pe ekout lamizik. Souvan, nou refiz nou a le zour de la fet de lamizik, se zour kot nou pli travay. Donk, nou konn nou fer pli boukou proze. Kwake, dan lesans ki nou ena, nou osi, nou pran vreman diplezir a fer seki nou fer, bien. Kan to get nou travay, to linpresion nou enn zardin zanfan. E se sa ki, koumadir, ki rann nou metie mazik. E pou lafet de lamizik zordi, nou bizin selebre. Odela de tou seki, lezar, et cetera, nou selebre, nou ekoute. Donk, vwala, bonn fet. Bon, an fet, fet lamizik bizin zis ekoute. Vwala, vwala, sa. Sans nou dans, nou amize. Wi, ti zot instriman, nou program kot zot. Wi, fer lafet. Selebre, amize, partaze. Wi. Se pa interesan ki nou osi nou kapav gagn kado, parey kouma fet de mer. Me de sa refleksion la, nou realize ki lartis, li toultan done. Tre pe de fwa, enn organizater ou enn dimoun kapav pey le vre kashe de lartis ou de lateknik. Dimoun bizin amelior zot fason get nou, bann akter, mo panse plis de respe par rapor a nou investisman ki personn pa trouve. Enn zistwar iceberg. Wi. An fet, li aplik extrememan pou tou seki artistik. Mo panse le bi de tout un chacun, se ki lamizik progrese, grandi, me mwa, mo pou dir li, se pa enn klik, sakenn ena so par a fer. Koumans par ekout lamizik korekteman. Pa ekout lor pendrive, me ekout lor bann platform. To konpran? Ledikasion. E mwa, mo swete ki, pa mo swete, mo krwar ki dan 5 an, 10 an, nou pou ena enn piblik boukou plis avize, boukou plis konsian de kouma bizin konsom lamizik e kouma bizin pratik li. E zot pou, mo panse zot tou pou emerveye par sa boom kiltirel ki fini koumanse e ki pe arive. Petet enn mo, se kontign grandi zot konesans kiltirel. Sa pou amenn boom. Viv lamizik. Viv lamizik.